Dwi'n galw nesa yn Ysgol y Cwm. Ysgol gynradd yn Nhrefelin gafodd ei sefydlu yn 2016. Mae hi'n ysgol ddwyieithog sy'n addysgu'r plant yn Sbaeneg ac yn Gymraeg. Mae gerdd gyda chi. Da ni'n mynd i ymarfer tipyn bach. Un o'r athrawon yma ydy Noe Jenkins. Mae'n abri yn y gygin. A mogrig gyda ti. Ac ar ôl i'r gloch ganu, dwi'n ei chyfarfod hi yn Esgel. Wel, Noe, da ni yma yn hen orsaf tren Esgel. Ia, la trocita. Wyt ti'n dod o Esgel? Ges i fy magu fan hyn a daeth fe hen daid o'r dyffryn i Esgel, felly dwi'n byw yma. Dy gyfenw ydy Jenkins. Ia. A dwi wedi gweld yr enw Jenkins wrth edrych mewn i hanes y Gwladfa. Ia. Wyt ti'n gallu deud dipyn bach am hanes dy deulu? Wel, daethon nhw o Aberpennar yn 1865 ar y Mimosa. Aaron Jenkins a Rachel Evans oedden nhw. Oedden yn gyntaf sy'n meddwl am syniad i wneud canales. O ie, yr ffosydd dŵr yn y dyffryn. Ia, o'r afon Camwy i'r ffarm. Mae lot o bobl yn ddiolchgar iawn i dy deulu. Dwi'n credu, ia. A mi na'n credu yn aml. Fy modd i'n byw mewn sw. Dda iawn, wych. Da iawn. Hyfryd. Ia, mae nhw ymarfer ar gyfer Eisteddfod Nhrefelin. Wyt ti wedi cael yr iaith yn dy deulu neu wyt ti wedi dysgu dy hun? Roedd fy nhaid yn siarad yr iaith, pan oedd o'n bach, dim ond Gymraeg. Wedyn aeth o'r ysgol, a wel, roedd rhaid o fo dechrau dysgu Sbaeneg, a roedd bobl eraill yn chwerthin amdano, felly dechreuodd o anhofio'r iaith. Ddi o ddim yn eisiau siarad, ond roedd fy mam yn cael y diddordeb yn yr iaith, achos roedd fy nhaid yn canu yn Cymraeg trwy'r amser. Dechreuodd hi y dysgu pan oedd hi'n, wel, ers 10 mlynedd yn ôl, tia. Ond pan dechreuodd hi ddysgu, dechreuodd hi gwrando ar y iaith, gwrando sut mae'r iaith yn erswn yr iaith, a roedd rhywbeth diddorol iawn i mi. Felly dechreuodd hi ddysgu, ia, mae'n rhywbeth neis, arbennig o dda. Ond mae hynna'n ddiddorol be nes ti sôn am dy daid wedi anghofio'r iaith, ond bod y gerddoriaeth ac y canu wedi parhau yn dangos pwer cerddoriaeth mewn ffordd. Ia, a'r diwylliant. Dwi'n credu mae diwylliant yn yr andes yn bahau oherwydd yr Eisteddfod. A da ni'n cymryd rhan gyda'r blant o'n ni fel oedolion rwan. Mae'n bwysig i cadw'r etifeddiaeth, dwi'n credu. Joy.